Ahari Kyeshwire, Kyeshwire ariyo nakureetera ebizibu ensi yoona eriyo neyenda Ensi yoona! Omukazi ogu ni Monica Atuhaire kandi abatuura nibagira ngu entaro zoona zikatandika aha izooba rya Pasika obu omukazi ogu atandika kuteera iba obwe bari aha kishaayi nibareeba omupiira. Hati ku twabaire turi aha turi aha kishaayi, omukazi ku ku yaagiire kureeba areeba ahaiguru. Ku areeba ahaiguru, omushaija aza kugira ata, aza kuramutsya akaana. Ku yaagiire kuramutsya akahara, akabi kaheeruka aha bandi. Agira ati, Mwana wangye atagaane. Ondiijo amuramutsya agira ati, Ni nyoko. Ati, Ogwo ou orikuramutsya ni nyoko? Ati, Ogwo ou orikuramutsya ni nyoko? Ati, Omwana wangye noomuramutsya ki? Ati, Noomukwatiraho ki? Ati, Noomuramukiza ki? Omukazi akaba aine embooko. Ku yaabaire aine embooko, ati, Iwe musiru we! Ati, Iwe rwata rwa nyoko we! Amutsibura enkoni. Ku amutsibura enkoni, nawe omushaija ati, Naanye okaabaire nonteera? Hoona mukazi we, hoona amazima agarigo, okaabaire nonteera? Naitwe ahu twabaire turi, tureebe omukazi atushobera. Oihireho kugira ngu we naajooga iba atakumureeba nka muntu. Mbwenu amureeba n'akasiru n'akatumba mbwenu iwe omukazi naajuma iba? N'akasiru n'akatumba mbwenu we ku akuba ari omushaija ari aho takaabaasa kwesharingamu. Hati yaayesharingamu akairuka nk'ogwo omushango noogira ngu naaringucwa ningucwera oha? Omukazi noobaasa ota kwemerera okeeta ku ari omusiru? Tibirakomire aho, ku baataahire nyamukazi yaatandika kucwekyereza orutookye rwa iba, kandi ku yaaherize nikwo kukwata nyinazaara akamwigatira ebitomi. Natumba okwija akagira ata akatema emitumbi hati kwija omu mwabazi ntikanyetahire kuhika nshanga emitumbi ezire etemire hati nshanga omukade bagira bata bamutiira. Naija aza omu rutookye orwa nyinazaara atema ebitookye ayekorera atwara owa chairman niyo bakubiriira buri kimwe na muhogo naki ebi yabanda byona ayekorera atwara omukaikuru akareeba yareebesibwa omukaikuru akiiza Yaamugambaho, amwirutsya n'omuhoro. Akaba aine omuhoro ogwo ogw'omuhango. Akaba aine sokisi weya. Mushaho ku rwareebire naayirukanga naagijuura. Nkamureeba naija akaba naashuuma arikuragara arikwija kutema orwo rutookye. Mbwenu ogwo omukazi we omu kyaro. Mutuhe obwengye nka gavumenti, mututeereho ki? Mututeereho amagezi goona. Iba w'omukazi ogu Joash Kakye naagira ngu we na Monica bakangana. Beitu naamwesibaho buri kaire. Kashika nitwenda ngu tubiheze ka nikyo kyatureeta ngu tubiheze. Iwe ku otantere kungambira. Nikyo kyatureeta ngu tubiheze. Ku otantere kungambira. Hati ku twataanire, naija naaguma namukaikuru. Hati chairman ku yaaherize agira ati tindikwenda mu nju yangye kugira ngu waaba oine akashenyi ya maama, agira ati tindikurugamu akashenyi ya maama, mbwenu tinkarugamu. Yaija atonda kwitana, naakwata omuhanda naagyenda naaza kutwariza. Naatandisa naaguma owangye kwonka nyija nteeka, nkimara kuteeka twarya ngaruka ngyenda owangye. Twaganiiraho na Kyeshwire Beatrice ow'emyaka kyenda nyinazaara w'omukazi ogu kandi naamwemeza okumuteera. Bakanteera kwamurira hariya bamweta Sande nanye ku nareebire ab'omupiira bagyenda eihamba ryanyita ndeeba emuri nashutami yaija nyekiro yaheza kutema emitumba nyowe yashanga nindiho ninganiira omukaija nateera ati ku nagira nti kuza kwimuka ati yantwara ati. Ati koona n'akatabani ati ahakuba bwona bubaire obuhugi. Nti kashi ekindi ka waayenzire kugyenda tokwata abaana b'omushaija iwe okabamuha okagyenda okaza omu byawe? Ati nyowe tinkamutsigira baana bangye ahakuba n'akahugi. Nti akahugi nikakuzaaraho abaana? Ati n'akafiire. Nti mbwenu ku oraba oremirwe kwata omuhanda otaahe. Nti ahakuba abakazi turi baingi abaremirwe amaka bakeesaasira abashaija bakataaha. Ati kwonka na naataaha tinkaagumayo. Ninza kuguma nyije murumbe we na nyina mbuteere bwaza kungamba naakutema ekitookye. Ekihagaro nibakireeba, pooriisi neekireeba. Omukazi akeemerera yaatema orutookye, pooriisi yaija yaahikaho aha rutookye yaashanga rutemirwe. Omukaikuru baamureeba ngu arwaire. Omukaikuru yaagyenda yaafuna medical form n'egi shaaha akituura omu nju omu akibyami, pooriisi tihaine eki yaabaasize kumuyamba. Nkeeshengyereza pooriisi naabeeta naabagira ngu nangwa pooriisi mwije muhike aha mwanya. Tutereeze abantu omu seero, abantu batereere, n'egi shaaha pooriisi ekanga kunkorera ekyo. Monica Atuhaire naagira ngu ebirikumugambwaho tibyine muhoho. Kuru ninga tumutima. Nyowe nkamuteera nkahi? Kakira kugamba azire ngu tibaramutiire nikwo kugira ngu emishango eyaitu karata koroyona ngu neruga nkahi harimu kabi nakaki hati nikwo kutugaruka nyowe nakaki. Mbwenu iwe kakye oikiriize kugarukana. Itwe twikirize kugarukana. Then omukaikuru ou mutiire nimuza kumukorera Bakaba ki? bamutiire. Bakaba bamutiire. Ogu hoona yaayehakana okucwekyereza orutookye rwa iba. Kwonka iwe okuwaza wawagiire. Nanzire kuboneza emitumba mukadde ari omu muhanda gwona n'ogwo muhanda n'omwijukuru. Kasha emitumba hati kobaire wagitemire ogiboneza. Beitu bwanyine nagitemire. Ekatemwa. Ekyo eki mwakoze kansara. Ekyo eki mwakoze. Mukama abasaasire. Titwe amaani tigakukora nihakora obwengye wahurira. Gashakwa Susan Kyarisiima. Egi nyamwandu nayo eri aha nogamba nogamba ki?